di ujung timur Nusantara, terhampar sebuah permata biru yang memukau. Disinilah Tanah Maluku. Birunya laut bersatu dengan langit, membentuk simfoni alam yang tiada duanya. Kebudayaan Tenun Tanimbar yang penuh warna dan syarat akan makna adalah jantung dari tradisi yang diwariskan turun-temurun. Setiap helai benang yang dirajut adalah cerita kisah yang menenun masa lalu dan masa kini menjadi satu kesatuan yang penuh arti. Kekayaan alam Tanah Maluku yang tiada tara juga terlihat dari potensi rempah-rempahnya. Pala dan cengkeh dengan aroma yang khas menjadi harta yang menempatkan Maluku di mata dunia. Laut bukan sekedar batasan, tapi juga sumber kehidupan. Ombak yang berdebur membawa kisah dari masa silam. Sementara terumbu karang yang megah menjadi rumah bagi kehidupan laut yang beraneka ragam. Kekayaan alam di Tanah Maluku bak mutiara yang tersembunyi di dasar samudra. Nelayan yang berlayar di bawah cahaya mentari dengan perahu yang mengarungi luasnya lautan. Menangkap ikan-ikan yang menjadi nadi kehidupan. Keindahan alamnya, jalanan berliku menghadap laut biru. Langit yang sama mempertemukan siapa saja dalam petualangan yang berbeda. Angin menerpa membawa aroma laut menyegarkan, memberikan sensasi kebebasan yang tiada duanya. Melimpahnya kekayaan Tanah Maluku mengajak kita untuk bangga. Bangga buatan Indonesia yang lahir dari kerja keras dan cinta pada negeri. Bangga berwisata di Indonesia yang menawarkan keindahan di setiap sudutnya. Mari kita jaga dan lestarikan keindahan ini agar generasi mendatang dapat menikmati pesona Maluku yang sama, bahkan lebih indah lagi. Bangga buatan Indonesia, bangga berwisata di Indonesia. Karena di sini kita menemukan surga yang nyata dalam birunya lautan dan aroma rempah yang abadi.